Sob manu ke Jisu Krista laga morom salam janai di ase. Aji toh Mother's Day laga din ase. Etu karne ami bi Mother's Day laga message toh olop dibole mon ase. Ami khan kinika ama khan ke morom kuribo, ama khan ke respect kuribo, etu kotha kobole mon ase. Aro ama khan laga morom toh kiman bi dangor ase, etu kobole mon ase. Etu karne sobse age sob mothers, ama khan kiman ase, etu khan opor te Happy Mother's Day etu janai di ase ami laga side pra. Mother's Day laga din tu hodai sal ahai thaki aro Sunday ekta tu Mother's Day karne etu May laga mohina te ami khan eneka observe kuri. Even non-Christian khan tak bi, ami khan Christian khan eneka program banai kena ama khan ke respect kura laga din dikhi kena non-Christian khan tak bi tai khan ama khan ke gifts kini kena respect kura laga time thaki tai khan bi. Christian manu khan ami khan tu kiman bi ama baba ke respect kuribo, kiman bi morom kuribo, etu tu ami khan tu Isor laga side para bi nichu laga ama baba ke respect kuribole tu etu tu thik ase koi kena ami khan Bible para bi dikhibole para ekta ase. Aji kiman jon bura buri hoi kena thakile bi, baba ama hoi jai kena thakile bi, sob manu laga ama ekta ase. Ama ekta thaka karne hi jonom kura laga sob manu ase. Muri kena jaile bi ama thaka laga manu hi ase. Etu karne ami khan sob muri ja la ama khan ke bi yad kuri kena, pratna kuri kena, respect kura laga ekta Mother's Day laga din ase. Khali Mother's Day laga time ekla ke nichu laga ama ke morom kuribo, gift kini kena dibo, etu nohoi. Hoile bi, by chance apni logote, ama khan logote gifts kini kena dibole poisa toka nai, eku nohoi. Khali gifts dia ekla ke koa nohoi. Hoile bi ama ke eneka laga Mother's Day laga time te bi pratna kuri dibo lage. Etu hi sobse dangor ase. Kunba chukri chukra khan toh, bacha khan toh, nichu la ama khan ke eneka laga Mother's Day laga time te gifts kinibo. Hoile bi ketia Mother's Day par hobo, nichu la ama aro baba khan ke respect nokuri, nichu para dia gifts tak bi khorai di, eneka laga bi thaki. Hoile bi etu toh Isor age te bi ekta galti kam kura laga ase. Aji toh Mother's Day laga din ase. Ama khan ke kineka morom kuribo, ama khan laga morom kineka ase, etu kobole mon ase. Ami khan Bible ekta puri kena kobo, Proverbs chapter 23 verse 22 te, "Do not despise your mother when she is old." Apni laga ama ke reject nokuribi, nohoile ba hisab nokuri kena nokuri thakibi. Tai ketia buri hoi kena jaile bi eneka likha ami khan dikhi pai ase. Ami khan dangor kuri dibo karne nichu la ama para kiman dukh pai kena dangor kuri di ase. Bhabi saile tu kobole hi napara ama laga morom ekta ase. Alag manu ke biya, alag manu khan ke bhal nathaka ama ekta hoile bi nichu laga bacha ke toh bishi morom kuri kena dangor kuri di ama khan para. Etu karne aji ami khan dunia sob para ama khan ke respect kura laga din ase. Ama laga morom tu kiman bi dangor ase koile bi, din biya time te bi ama laga morom, din bhal hoa time te bi ama laga morom eneka hoi kena dangor kuri dia etu ase. Etu karne ami khan sob khali Mother's Day laga time te nohoi kena hodai nichu laga ama ke morom kuribo aro tai khan karne pratna kuribo karne etu ami khan jani kena thakibole ekta kotha ase. Ami khan laga life te ama nathaka laga bacha tu ama laga morom najane. Eneka laga bishi thake. Hoile bi kiman jon ama para morom kuri kena, dangor kuri kena ase. Nichu laga ama laga morom tu hodai yad kuribo lage. Apni ami biya rasta te jai kena thakile bi ama khan tu hodai pratna kuri kena thake. Apni ami nisa baji line te nohoa laga rasta te jaile bi, ek din tu moi la bacha tu mon change kuri kena ahibo koi kena ama khan toh biswas kure aru morom kure, reject nokure. Eneka laga ama ekta ase. Etu karne ami khan nichu la ama ke buri hui jaise koi kena ama khan ke reject nokuribo lage. Aro chukra chukri khan ami khan janibole ekta toh nichu laga ama ke ama eneka namati kena buri eneka matia bishi sukri khan, sukra khan ase. Kile eneka mati ho? Nichu laga ama charibi, kun laga buri bura khan ke bi bacha khan moi khan para bura buri eneka namatibo lage. Especially aji toh Mother's Day ase, ama la kotha hi kobo, ama khan laga buri eneka mata toh ekdam bekhai. Nichu la ama ke kunba chukra khan chukri khan para ama, moi la ama nohoi kena moi la buri ase ena koi, aru moi khan la buri eneka koi. Hoi, apni laga mon te eku biya intention nai hobola, hoile bi apni la muk para nichu la ama ke buri koa bole toh ekdam right nai. Etu toh ekdam buri eneka mata toh apni toh nichu laga ama toh ekdam niche te phelai dia, ekdam theng para chapai dia nishina ase. Hoile bi ajikali laga youngster khan toh nichu laga ama ke he buri eneka mati, moikhan la buri para ena koi, moikhan la buri laga ase, ena khan bishi koi. Etu para aji para apni la mon te eku biya bhabna nathakile bi, muk para hoile bi ami khan nichu la ama ke ketia bi buri nakobo. Nichu laga ama ke nam para kun bi namatibo lage. Especially nichu laga ama laga nam tu ekdam jani kena thakile bi, manu para koa, manu para huda time te bi nichu la ama laga nam kobole toh bishi biya lage etu na. Hoile bi kunba tu nichu la ama ke nam para mati kena gussa kure, etu nohoi. Etu para aji toh ama ke respect kura laga time te youngster khan kiman jon ase, ami khan para janibole laga toh nichu la ama ke buri namatibo lage, respect kuribo lage. Aru nichu laga ama ke reject nokuribo lage. Nichu laga ama ke ama eneka mati kena thakibo lage. Morom ama eneka hoile bi buri eneka reject kura nishina ena koa time te apni la ama bi biya pai kena thakibo. Muk opor te nola ase, mon bitor te apni ke buri eneka, apni para buri eneka mata time te ama khan toh bishi mon bitor te dukh pai kena kandi kena, aya, moi la bacha toh moi ke ama tak bi namatibole bacha hi moi dangor kuri dia, eneka mon bhangi kena thake. Nichu la ama mon biya paile tu na, apni ke eku rasta nukhulibo. Etu karne kiman jon nichu laga ama ke buri mati kena, biya tu eku nai mon te hoile bi najane kena mati kena ase niki? Aji para nichu la ama ke buri kun bi namatibo. Buri hoile bi tai ke apni tu ama, ami tu ama eneka le, eneka hi ami khan matibole ase. Aro etia bishi youngster khan, young mother, young father na eneka khan bishi ase. Nichu laga ama bi ase, example, shadi hoi kena aha maiki khan, aro nichu laga ama bi ghor te chari kena ahai, hoile bi nichu laga mota la ama, mother in law, etu khan ke bi nichu laga ama nisina morom kuribo lage. Nichu ama ke toh bishi morom kure, hoile bi nichu mota laga ama, mother in law ke toh ghin lage. Etu bi example, etu apni la mota laga ama toh apni laga ama hoi jaise toh, aro apni laga mota toh etu tai laga ama para hi jonom kura para hi apni toh shadi kura ase toh. Etu karne apni laga mota laga ama ke bi nichu ama nisina treat kuribo lage, eki nisina morom kuribo lage. Kunba maiki khan toh eneka bishi ase de, etu khan ke ami bi appreciate kuri ase. Nichu laga ama nisina sa toh etu nisina sabo lage. Aro maiki khan ekla nohoi, mota khan moi khan bi nichu maiki laga ama, nichu laga maiki la ama toh eki logote nathaki, ami khan laga name te etu maiki laga ama toh tai khan la ghor te thaki, hoile bi nichu laga mother in law, maiki laga ama ke bi mota khan moi khan bi nichu la ama ke kineka morom kuri, nichu la ama ke kineka treat kuri, eneka maiki laga ama ke bi ami khan morom kuribo lage. Maiki laga ama thaka para, maiki la ama para apni la maiki ke jonom kuri kena bhal para morom kuri kena sai di kena dangor kuri dia para hi apni para tu etu maiki loise tu na. Etu karne nichu la ama aru mother in law etu khan sob ke eki nisina morom kuribo lage. Ketiaba ghor te maiki mota jhagara kura moi khan huni thake. Example, mota para toh poisa maiki khan ke di, Mother's Day laga time te, apni para apni la ama ke bi gift kinibi, moi laga ama ke bi gift kini kena anibi, aro Mother's Day time te bhag kuribi, eneka mota khan para poisa di. Hoile kunba maiki khan toh etu gifts kina toh niju ama, niju para chari kena ja ghor te thaka ama, etu ke kini kena mota laga ama, mother in law ke toh nikini. Eneka laga time te bi family te jhagara bishi olai thake. Etu nohoi, eke nisina treat kuribo lage. Parishe koile toh etu shopping kuribole maiki mota khan toh ama etu mother in law nohoile ba niju laga ama etu khan ke kinibole eke logote jai kena bi choose kuri kena eke saman kinile bi ekdam bhal hobo. Etu aro pratna kura bi ena kurile bhal hobo. Kile mota laga ama bi maiki karne tai niju ma nishina ase. Aro maiki laga ama toh mota karne tai niju ama nishina hoi jai. Duita bi ama thaka para hi jonom kura, duita bi ama para hi morom kuri kena dangor kura ase. Etu karne young father aro young mother ami khan para janibole bi etu ekta ase. Khali etu Mother's Day te niju jonom kura ama ke morom kura etu ekla nohoi. Aro mother in law aro niju la ama etu ekla bi nohoi. Kunba buri khan ghor osor te najana dukhia poor kurina kunba mota muri jaina widow khan, etu khan ke bi ami khan etia young, etu young father aro young mother khan na ami khan sati hoi kena, bura buri tu hoa nai, ami khan young te thaka khan ami khan para bishi bhag etu khan ke bi morom kuribo lage. Aro sukra sukri khan sati nohoa khan bi, apni khan bi niju laga ama baba ekla ke nohoi kena parile enika laga time te bi apni la ghor osor te buri khan kunba ase toh apni hodai sabole napare, hodai dibole napare hoile bi enika laga time te, Mother's Day laga time te apni laga neighbor ghor osor khan kunba dukh pai kena thaka ama khan ke apni kiba khua lua biscuit hoile bi Mother's Day nam te koi kena pratna kuri kena dia, etu bi apni karne ekdam blessing hobo. Khali niju ama laga morom etu laga yad kuribole nohoi. Ami khan toh as a Christian na sob manu ke morom kuribo, sob ama buri kiman ase etu khan ke morom hoi, sob dur dur te morom kuribi laga nohoi, hoile bi niju logote log pa, niju ghor osor te thaka eneka khan ke ami khan sob ke pratna kuri dibo lage. Aro parile puisa thaka khan karne koa ase de saman bi kini kena modot kuribole paribo. Khali Mother's Day laga time te nohoi kena eneka hoise koile toh niju bi bura buri hoa time te manu para bi eneka modot kuribo. Example, maiki ekta para tai shadi kuri kena tai niju mota laga ama ke besi ghin lage, kunba toh mara bi mari, khetai di mother in law ke, ena kuri kena thakile, aro tai bi tai laga bacha dangor hoi kena tai la bacha, tai la mota bacha para bi maiki lobo, aro niju tu buri hua time te tai niju bacha, mota bacha laga maiki para bi tai ke bi eneka treat kuribo biya line te. Aro ketia etu maiki para mother in law ke bhal para sai kena niju ama ke sa nishina sai kena ketia muribole dibo, ketia sai kena buri hoi kena blessing di kena etu buri toh, etu ama toh eneka muri jabo. Etu nishina niju buri hoi jaile bi niju laga bacha logote aha maiki khan bi apni para apni la aunty, ami khan aunty bi koi, aru mother in law ke kineka morom kuri, etu nishina bhal maiki pabo de. Apni la mota bacha laga maiki bi bhal maiki pabo. Hoile bi aji apni takat thaka time te, young time te, niju mota laga ama ke biya para treat kuribo, maribo, bhat nikhilabo, ena kurile na, etu para bi biya wala apni laga bacha, mota chokra khan para loa maiki tu apni opor te etu para bi biya wala ahibo. Apni bi etu time te hi yad kuribo, "Aya, moi bi moi laga mother in law ke eneka biya kam kurise, etu hi moi ke ahise," eneka yad kuribo. Aji buri nohobo nishina, bura nohobo nishina, young time te ena thaki kena ami khan khushi kam nokuribo, khushi ama khan ke respect nokuri kena nathakibo. Etu toh ami khan dunia laga niyam ekla nohoi, Isor para bi ami khan ke Bible te likhi kena thaka ami khan jane. Bacha thaka time te ami khan Ephesians chapter 6 etu puri kena Sunday school para etu jani kena dangor kura ase. Proverb laga book te bishi ama baba khan ke respect kuribole laga etu bishi likhi kena thaka ase. Etu through para ami khan Ishwar jani kena, Ishwar jana manu ase, Ishwar ke pratna kura ekta sukra ase, sukri ase, nohoile ba Ishwar ke pratna kura ekta young mother, young father ase koile toh, niju laga ama, niju laga mother in law, mota laga ama aro maiki laga ama, etu khan ke bi respect kuribo, eki nisina morom kuribo de koi kena. Aji Mother's Day laga time te ami bi toh young khan ke olop encourage kuri kena, including me na, apni khan ekla nohoi kena, including me, ami khan kinika etia young te thaka young father, young mother khan ami khan bi niju ama aro maiki, mother in law khan ke bi kinika respect kuribo, aro neighbors khan logote bi kinika morom kuribo, etu laga kotha, aro young chokra chokri khan bi niju ama khan ke kinika respect kuribo, kinika morom kuribo, etu olop short pra janai di ase. Kiman jun huni ase, huna khan ami khan sob ke Isor pra ashirbad dibo koi kena etu janai di ase. Thank you.